Keren banget kan ya videonya, ditambah dengan instrumen musik dari Lucky. Apalagi ngeliat tampilan deck setup yang gue punya, perpaduan warna putih, lalu ada lampu yang kekuningan. Tapi kemarin gue baru aja pasang AC, jadinya setup meja kerjanya harus dibongkar lagi nih. Karena AC-nya pas banget ditaruh di atas meja kerja gue. Setelah selesai pasang AC, gue mulai ngeberesin lagi nih meja kerja gue. Ternyata asik juga nih kalau di videoin pas lagi setup meja kerja. Bisa gue share ke kalian, siapa tahu berguna ini video untuk rekomendasi kalian. Apalagi di masa pandemi gini, semuanya serba WFH, betul nggak? My stomach hurts, man. Filling me up with all this negative energy and shit. Like, I don't even know. What's the point? Like, I don't even. You just make me feel like shit sometimes. I think you should start to know that, because as soon as you do, you can start to accept that you're the piece of shit. No, fuck you. Yeah, running. Hal pertama yang gue coba rapikan adalah box monitor dan box penyimpanan dari IKEA namanya Tegena. Gue biasanya masukin barang-barang yang jarang gue pakai ke dalam box ini, jadi kamar bisa kelihatan lebih rapi. Dan gue susun box-box ini menyerupai tangga gitu main di pojokan kamar. Papan ini tuh namanya Skadis. Gue beli di IKEA. Gunanya itu untuk menggantungin barang-barang seperti kabel, alat tulis, obeng, baterai. Pokoknya ini papan tuh berguna banget untuk mengorganisir barang-barang biar lebih rapi dan gak berantakan. Berat juga bro ngangkat ini meja. Harus hati-hati karena di atasnya ada monitor. By the way, ini meja gue beli di IKEA. Untuk daun mejanya namanya Linman dan kaki mejanya namanya Adils. Ukuran meja ini 100 x 60 cm. Alasan gue ngambil warna putih ya karena biar lebih minimalis aja gitu. Hal kecil yang tidak boleh dilupakan adalah kabel management. Ini berguna banget untuk merapikan kabel biar nggak berantakan. Gue di sini memakai 3 jenis. Yang pertama adalah kabel protektor, lalu yang kedua ada kabel klip magnetik, lalu yang ketiga adalah kabel strap untuk mengikat kabel. Oke, kita lanjut lagi ke pembahasannya. Di sini gue pakai monitor 24 in mereknya Dell S2421HN. Hal yang paling gue suka adalah harganya. Dell berhasil juga ngeluarin monitor 24 in dengan harga di bawah 2 jutaan. Layar udah bezel-less dan port HDMI-nya ada 2. Gokil nggak? Oke, lanjut di bagian keyboard. Gue yakin sih kalian udah pada tahu ya merek dari keyboard ini. Gue di sini pakai keyboard Keychron Key2 version 2. Ini yang red switch ya. Gue masih adaptasi dengan keyboard ini karena gue udah terlanjur nyaman dengan keyboard bawaan si MacBook. Di samping keyboard ada mouse dari Logitech M275. Untuk mousepadnya standar aja sih ini. Warnanya hitam polos dan anti-slip. Ukurannya 30 x 25 cm. Dengan jahitan di bagian pinggirnya, sejauh ini sih pemakaiannya masih nyaman. Gue di sini pakai MacBook Pro 2017 dan stand bracket laptop yang bahannya aluminium. Sebenarnya layar dari MacBook Pro 2017 ini udah bagus ya, tapi ukurannya aja yang kurang besar.
Gue juga pakai port converter karena port bawaan dari MacBook ini cuma ada 2 doang, yaitu port Type-C. Saat ini gue membutuhkan stand holder untuk handphone. Ini berguna untuk keperluan gue sebagai programmer karena ada kondisi di mana gue harus develop mobile apps. Oke, kayaknya cuma segitu aja yang bisa gue share ke kalian. Berharap kalian suka dengan video ini dan semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Sampai jumpa di lain waktu. Terima kasih. Feeling right, out of line. Gotta hit my boy Ricky for the whip of time. Proud of driven, but it's nothing but the climb and grind. Take the time, tripping over space and time. My mind in line, speaking like a god of time. My modest mind, speaking from the heart of kind. A way to find another way to pass the time. I made my mind a spacious kind of race. Yeah, running, got me gunning. Old school cat.